Azul merra fell-awen, i kunwi i d-yettabaɛen tadwilt-agi, aḥric-agi n reportage-agi, mi aql-aɣ di Tizi Uzzu, beddat aql-aɣ deg yiwet n tḥanut, la boutique officielle n terbaɛt la JSK. Acḥal ayagi la JSK ur tesɛi ara lecɣal-agi, am akka i d ad tt-id-twalim. D ayen igerrzen, imi d ayen ara tebɛem di reportage-agi, imyuraren ara d-ihedṛen, asleɣmay daɣen n terbaɛt la JSK, d acu i d ṭṭmeɛ-nsen, d acu i d ttraǧun, d acu daɣen ilaq ad xedmen deg uḥric-agi n tuɣalin, u teẓram d akken terbaɛt la JSK deg uḥric-nni n rrwaḥ ur texdim ara agmuḍ igerrzen, d agmuḍ ur yesɛan ara, yeɛni, azal meqqren, 16 n tneqqiḍin kan. Ɣef wannect-agi aṭas i d aten-yettraǧun deg uḥric-agi n tuɣalin, ladɣa imyuraren imaynuten, wid akka i d-terna terbaɛt la JSK di lmerkato-agi, kra deg-sen d wid yakan ara d-ihedṛen i wakken ad ẓren lkalafa d wayen i d aten-yettraǧun, ladɣa lelwan n terbaɛt la JSK i d ad d-tettwalim, amayut-agi d win ɣef i yemmuten aṭas.